Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Ito'y titimek tinamdama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed kan kuana, kaya parentigem titalan na. Ring the bells of heaven, there is joy today, for a soul returning from the wild. See the Father meets him out upon the way, welcoming his weary wandering child. Glory, glory, how the angels sing. Glory, glory, how the loud hearts ring. 'Tis the ransomed army like a mighty sea, pealing forth the anthem of the free. Ring the bells of heaven, there is joy today, For a wanderer now is reconciled. Yes, the soul is rescued from his sinful way, and is born a new and ransomed child. Glory, glory, how the angels sing. Glory, glory, how the loud hearts ring. 'Tis the ransomed army like a mighty sea, pealing forth the anthem of the free. Ring the bells of heaven, spread the feast today. Angels swell the glad triumphant strain. Tell the joyful tidings, bear it far away, for a precious soul is born again. Glory, glory, how the angels sing. Glory, glory, how the loud hearts ring. 'Tis the ransomed army, Like a mighty sea, a mighty sea, forth the anthem of the free. We'll sing the anthem of the free. Manipod dito ay Los Angeles, California, USA. Kumabkablaw to'y pagayam yu ti radio, Pastor Vic Ariola III. Sapay kumatadanunan da ito nga broadcast tayo, nga daan kayo ti salunat, regta, ken kastamet, tinapasnek apamati, ken ni Apo Jesus. Kablawak dagiti amin nga dumdungeg da ito nga radio, ken kastamet kadagiti innem mapulo ket innem nga nasnasyon nga pakadanunan daytoy programa Timek Tinamnama. Agyaman kami tadda kayo dita ket sapay kumata ni Apo Dios tinaldawaldaw nasanggir tayo ken mangidalan kada tayo isu iti nakaskas daw nga Dios nga mangitunda iti dayjay dalan ngagturong ti panakaisalakan. Awisen kay amin gagayem ken kakabsat. Nga makiranod
iti adu nga bendisyon ni Apo Dios nga saan amatukod. Ket sapay ko tay pakamuyumet kadagiti sabsabali dahiti programa tayo timek tinamnama at dadapay dagiti nalabit karubayo wenno gagayemyo nga didapay naamuan ken nangagan daytoy a programa. Ti kararagmi ditoy timek tinamnama office ditoy Los Angeles. Nga daytoy a programa tayo adunto dagiti mabendisyonan ket may sakayumet agraman ti pamilyam gayem. Nga mang subsubaybay dating programa, maumawat digiti bendisyon ni Apo Dios. Ket itag kararag tayo. Diyos mi ang managayat unay, adalen mi manen iti daytoy ngal daw, dagiti nakaskas daw, nga dadal tinasanton nga surat, no kasano nga may salakan kami. Kang ronan na, dayjay dara ni Apo Isus nga nabirtud, nga nang subot kada kami manipod ti basol. O Apo, gyaman kami, ipamindisyon mo ti tunggal maysa, ti ingkam panagadal ita nagsipod ta dinawat mi dati napateg, anagan na po may sus. Amen. Alalan tayo ti daytoy akan ito. Isu ti may papan ni Apo Isus, mang palinteg, kadagiti amin na mamati, babaen ti darana. Amuyo idi timmalikod, ti tao iti Dios, naputed dayjay panakilanglangan na, iti namarswa. Ket amuyo pinulgos ti basol, ti managbasol iti kastadinan, amabalin ti man ti agaramid iti anyaman adi namulitan akin ang bubukudan wenno anyaman abanag amay kari nga may pasublikan kuana iti Dios nakadidlidang inadal tayo di na minsan na broadcast tayo nga isuti dalan nga agturong ti panakaisalakan. Ngem daytoy tinaysigod a parikot ti tao. Naiturong tayo iti dalan nga agturong ken ni Apo Isus. Ngem ti saludsod kasano ti panagbiag tayo. Iti matagyanayon nga relasyon ken ni Apo Isus. Babaen iti no kasano nga mapakawan dagiti basbasol tayo. Anya laeng ti mabalin tayo nga namnamaen ti panakasungbat may papan kadagiti saludsod ti pamakawan kadagiti basbasol tayo. Adalan tayo no kasano ti panang sungbat ti Dios daytoy aparikot. Agsipud tada iti maysa nga pader na namagsina iti tao ken ti Dios. Gagayem naaramid daytoy nga mamagsina maysa nga pader gapu iti basol. Gagayem ko anya ti masapul iti panakapakawan iti basol. Amuyo di libro iti Hebreo kapitulo 9 versikulo 22. Ibagana ditoy dagitoy asasao tinasantuan nga surat. Ket kas mayalubog iti linteg ngan ngani isu amin nga banag maguguran da iti dara. Ket no awan ti dara amay parokpok, awan ti panakasubot. Awan ti panakaisalakan. Nawan da jay dara ni Apo tayong Jesucristo, anay bukbok ijay cross. Gagayem, ti masapul, iti panakapakawan, ti basol. Iso ti panakay bukbok, iti dara ni Apo Jesus. Makindara
Dayta nga naibukbok ti panakaugas dagiti amin nga basbasol. Umuna nga Juan 1 versikulo 7 nalawag nga kunana gagayem ti daralaeng ni Apo tayong Jesus. Anya tin pa ay iti naibukbok adara ni Kristo iti managbasol. Anya dayta? O no kitaan tayo ti libro ti Roma kapitulo 6 versikulo 23 ken kastamet ijay may kadunga Korinto 5:19 ibagana ditoy gagayem ken kakabsat nga winayawayaan na ti tao manipud ti dusa nga ipapatay. Imbagak tinamisa nga broadcast datay ko mati-matay. Ngem innala dayta ni Apo tay nga Jesus winayawayaan na tayo nga saan tayo nga matay. Nakita yo. Apay inikat na ti panangukom iti baso. Inikat na. Roma 8 versikulo 1 mapantay di versikulo 33 nakalawlawag ken versikulo 34. Ti may katlo no apay nga naibukbok ti dara ni Kristo iti managbasol in kapyana ti tao iti Dios. Anyan nga nagimbag dayta kagayem. Pinagkapya na tayo. Inkapya na ti tao iti Dios. Naduprak ket naikat dayta nga pader. No mapaysan tayo nga makita ni Apo Isus gapo iti basol. Naikat dayta nga pader. Ket imay ti panakay kapya tayon iti Dios. Anya pay tinaypaay dayjay nga panakay bukbok adara ti managbasol. Ti may kalima kunana ditoy impaay na ayayaten akakabsat ti pamayan nga mangikat ti kinalinteg ni Kristo ti sibababawi a managbasol. O anyan na nagimbag unay ni Apo tayong Jesucristo. Nakitkitaan tayo no kasano nga may ted dayto a kinilinteg na. Intunda tayo ket sisusuko tayo. Sila ladingit tayo nga mangawat dayta nga kinamanagbasol tayo ket awaten tayo dayta nga dara ni Apo Hesus nga isulaeng nga mangugas dagita nga basbasol kinadangkes ngararamid tayo iti naglabas. Bueno, no dayta naibukbok nga dara ni Kristo ket naipaay kadagiti managbasol kasanun no mapasamak daytoy kakabsat. Kasano ti panakaibilang analintag ti tao babaen ti dara ni Kristo. Amuyo may bilang tayon analinteg. May bilang tayon analinteg babaen ti dara ni Kristo gaputa aramidenen ti Dios asagot na agapu ti pamati tayo naging bagay. Intod na dito nga sagot. Aramiden ti Diyos, asagot na gaputi pamati tayo. Iso nga, babayan ti dara, may bilang tayo nga agbyag, iti kinalindeg. Awaten ti tao da ito'y asagot. Tapno may bilang kagayem, adumdumngeg, ti kinalinteg ni Apo Jesus. Babaen, ti dara na. Adu dagiti tattao nga agad-adal ti nasantuan nga surat nga kungkunada Pastor Ariola. Anya ti naramat ni Jesus nga mangiladawan ti kinanasken ti panangipalubos iti Dios a mga bong kadatayo babaen ti kinalinteg ni Kristo. Maabungan dayta kinamanagbasol. Ket may yabong ti kinalinteg na. No kitaan tayo gagayem ti pakasaritaan dadya pangarig
ti kawes nga mapan makibuda. Ijay Matthew 22:1 versikulo 14 nalawag di jay nga adda jay panang kawes no mapan tayo makibuda adda jay na isang sangayan nga kawes tayo. Ngaman niya tinakita dagiti nagpadaya nga daydi ti maysa nga tao nga napan nakibuda ngem saan nga nagarwat iti panakibuda no diket napan sadyay nga nagpawad-pawad ti arwaten na iso nga naikat amuyo gagayem numapan tayo nga makibuda masapol nga nasken day nga kawes ti pangarig day nga kawes iladawan na ti kinalinteg ni Apo Jesus. Agsipod to umayto ti panawen ay langit umayto da jay atidug na lamisaan. Ngayso nga daan dagiti tattao to be a part of that long table to have supper. Iti Ama panakipangrabi amuyo kakabsat at dada dagiti upat nga banag dagiti kababalin a makita ti biag tinapalinteg a tao. Ala kayat kung ilawlawa pa iti panakaamu tayo dayjay kawes ti panakibuda. Ngayso dayjay kawes ti kinalinteg ni Apo Jesus. Ngayso dayjay mamagbalin kada tayo nga makastrek ti pagbudaan. Amuyo ti umuna nga kababalin nga makita iti biag tinapalinteg nga tao. Iti libro ti Filipos 1:11 kagastamet di umuna nga Juan 3 versikulo 7 iparangarang na dagiti bunga ti kinalinteg. Intun daytoy managpasol na rasi nga tao ket may sukon ket mapalinteg babaen ti panakabalin ni Apo Dios. Babaen ti panagbalay kita yung ti baso nagsipod ta ni Apo isun ti tumulong kada tayo. Makitan ti bunga ti kinalinteg kada giti panagbiag tayo. Ti tattao na labit ko na da apay nagbalbalay umutlangan na ni Pedro. Saan mo't nga agsasao iti nasabrak. Uray niya ti kungkuna ti tao ket adda nga si papakumbaba. Agis-isem lata apay anya ti napasamak. Anya ti nabalbaliwan ti panagbiag nga no apay. Nga saan mo't nga manakiapa o maki ringringgor. Awmutten da binubugtak nga sasauna uno panagsasauna dagiti naalas nga mayablat nga gapu kadagiti dildilan anya nga tinapasamak agsipud ta makitan iti bunga ti kinalinteg idikit natadem ti panagsasaw tayo nga tatan addan nga nalamuyot nga makayayo babaen iti sasaw tinapabaro a tao nga pinabaro ni Apo Diyos. Dahil makita tayo ti bunga, ti kinalinteg. Ti may kadwa, iparangarang na dagiti bunga iti Espiritu Santo. Iti Galacia 5 versikulo 22-23 addan ti kinaanos, addan ti kinamanagayat, addan dagiti kasasaad nga nuruten apagbiagan iti bunga ti Espiritu Santo nga addan nga makita ken ka inton napalinteg tayon iti biag ni Apo Jesus. May katlo ti kababalin nga makita iti nabalbaliwan napalinteg a tao isu dayjay iparangarang na dagiti bunga tinayat nga panagtulnog. Ije Juan 14:5 ken Santiago 2 versikulo 17. Pagragsakan tayon iti agdaydayaw ken ni Apo Dios. Pagragsakan tayo agtulnog kadagiti pagayatan na. Dagiti bilbilin na saanen nga makapadagsen. Kundi ket agbalindan nga bendisyon.
Sa dagiti bilbilin ni Apo Diyos, iturong na tayo kini Kristo. Ulitek manen, ti sangapulo nga bilin saan na mabalin nga isalakan ti tao. Hangaday ta, iti panggap ti sangapulo bilin gagayem. Ti panggap ti sangapulo nga bilin, hanga na pukaw. Ngem iturong na ka, kini Apo Isus tapno madaan ka, iti nananay nga biyag. At isang apulo nga bilin iso dayta makita ti kababalin ni Apo Isus. The moral character of God. Ket no makita tayon iti isang apulo nga bilin ibaga na nga kas nga narugit, kas nga may nga sarming ibaga na adda murkat adda rugit ita pingping mo. Mapangka ket ammusayem ikatem dalusam ti rupam agdaramos ka. Dahil iti bagana. Kastamat tilintag niya po Diyos, isuro na ka, iturong na ka mapan ka ni Kristo. Ni Kristo ti mang isalakan ken ka, hanga jilintag. Tay parangarang na dagiti bunga tinayat nga panagtulnog. Akas ko naen, iti Juan 14:15 kada no ayatenda kanya. Tungpalin nyo dagiti bilbilin ko. Anda niya panagtulnog. Takay tay garunti pay dalan kini Apo Isus. Ado dagiti tattao nga may agtulnugak tapno may salakanak. Mapana di kapilya tapno may salakanak. Kamalida di kakapsat. Di mangi salakan laeng kada tayo babae laeng tindara ni Apo Isus. Di mang palinteg kadagiti mamati. Kay sulaeng tinamnama. Iti panakay salakan tayo. Di may kapat dito'y akababalin nga makita tibiyag anapalinteg iti maysa nga tao. Kas kunayan di Salmo 119 versikulo 11 iparangarang na ti ayat iti panagadal tinasantuan asao ni Apo Dios. Gagayem dagiti sasaw ni Apo Dios isu timang silaw kadagiti dandana tayo tinaldawal daw. Panagadal man nagiti santay maawatan ti Biblia. Parang kita tayo dagiti karkaring ngamang ti pamabileg tayo ngamang sango dagiti suot iti biyan. Bueno, panang taraon ti kararwa tayo ken panangiburay met dayto nga kinapudno kadagiti sabsabali. Masarakan ng dayta tinabalbaliwan a tao. Tinaminsan nga panawen, adda binaw ti sarak amay sa alalaki na nagserserbi a bodyguard iti maysa nga mabigbig-big nga tao iti dayta nga ili. Ket maysa nga barwatawen imay ket kunana Pastor Ariola kahit kumet. Ti may pabatok ti danom. Akas ibaga iti Biblia, Bible baptism. Ket kahit kumuten ti madaan ti napabaro a panagbiag. Idin ti mapug kamin iji baybay. Mas dawak ag sipud ta iyawat na meten ti 45 caliber. Napaltuog ket kinunana pastor ti adu nga tawtawen. Kanayon nga dadtoy ayan iti siket ko. Ket adu pay dagiti tattao nga nabiktima gapu kada itoy napaltuog. Ngem ti daytoy nga aldaw iyawat ko ken ka takayat kun nga panawan ken madaan akon iti biag ana dalos. Ited ko ken ka. Isurinder ko ken ka, pastor. Jak to talyawanan, jak to sagidanan. Idi adak nga isalsalukag ko iti 45 caliber. Ngabitan ta mabauti sara na kon igpila kon di 66 caliber in mapulukit in nga caliber. Awan sa baling no saan na tisao ni Apo Dios. Amo tisao ni Apo Dios Santa Biblia 66 books. Kasta ti mapasamak ti napabaro a panagbiyan. No palubusan tay laeng. Dati kiti panagbiag tay mapalinteg na. Babae lang ti dara na. May buray ijay cross. Ited na dayta nga panagbalbaliw ken ka. Di ka kadisukot iso amin nga panagbiag mo iti Dios.
na ipalubos mon apalentigen na ka babaen ti dara ni Apo Jesus. Yesu ti mangted tinamnama. Iti panangisalakan mo ken panagbiag mo agsagsagana. Dahil na indaklan ngal daw nga panagparang na o Apo ama nagayatunay. Agyaman kami iti na birtud adaram na nangugas ka dagiti basbasol ni. Manipod ti daytoy ngal daw magna kami akadwamin ni Apo Jesus. Nagapo ti dara na. Nasubot kami manipod ti basol. Napabaruti pa nagbiag ni. Ket tulungan na kami nga agbalegi nga agbiag. Asumurot ken ka agsipod ta dinawat ni amin dagitoy. Tinapate ganagan ni Apo may Jesus. Amen. Amen. Gapuna jay langit, gapuna jay langit.